Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 10 di december. Ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe AHATA su CEO ta di opinion ku tur hende mester paga nan parti pa loke ta trata impuesto. Es momento por papia di un kompetensia husto den e sektor di turismo. Ademas, Gobièrnu di Aruba ta rekonosé ekiponan di U seis i U ocho ku e kompetensia di e Big Boys Tournament na Repúblika Dominikana. Tambe Fundashon Casa Cuna Progreso a risibí un donashon di diferente produkto fasilitando asina nan trabou pa sigui yuda. Ademas, den nos sekshon di salud nos ta trese pa bo informashon enkuanto e kanser di pecho, Un kanser ku bo por trat'é hopi bon si bo detektá esaki na tempu. I den internashonal nada mas i nada ménos ku djeshete klup i e asosiashon di futbòl di Argentina ta bou investigashon pa posibel labamentu di plaka. Kada miembro den nos komunidat tin e deber pa kumpli ku impuesto. Di e siudadano ehemplar tene komersiante ku ta brinda servisio na nos turistanan i trabou pa nos lokalnan. Pa AHATA ta importante ku tur esnan ku ta den e sektor turístiko ta kontribuí di nan parti di impuesto i den e área aki esnan ku no tin un grep total riba dje ta esunnan di vacation rentals. Tisa Lasort, ceo di AHATA, ta di opinion ku na momento ku tur esnan den e sektor tin nan mesun gastunan entre nan impuesto e ora esaki ta bira un kompetensia real i husto. Loke nos ta mira ku den e sektor di di vacation rental, dus di Airbnb, ta nos sa ku tin un falta ainda di kumplimentu kompleto di e i nos ta komprondé ku nunka tin shen por siento no di kumplimentu, pero bo mester yega na un kumplimentu halto di paga impuesto pa tur hende tin e mesun gastunan, laga nos pone asina. Si tur hende tin e mesun tipo di gastunan, bo ta pagando bo bo elektrisidat di komersi e rate tarifa komersial, Bo ta pagando tur bo impuesto y ora bo ta igual den e competencia den mercado. Pero loke ta pasa ta cu nos sa cu den e sector di Airbnb tin hopi inda cu no ta registra y no ta pagando impuesto. Dus nos sa cu gobierno tin atencion pa esey, nos sa cu e e departamento di impuesto tin atencion pa esey, nos a tin varios reunion, nos ta papia di con nos por yuda cu cumplimento. Nos sa cu Aruba Tourism Authority ta purba yuda hopi tambe pa cumplimento. Y pero y nos a ripara den e entrevista en berdad cu ta papia di un cumplimento mas halto y ta papiando di un percentahe di cumplimento di toeristenheffing por ehempel. Paso nos no ta papia solamente di toeristenheffing, tambe tin inkomstenbelasting, dus tin hopi impuesto cu por cobra ainda di e sector. Pero un cos mi a ripara si cu a falta den e datos cu a wordo duna den e entrevista ta cu ta papia di un un 90% cumplimento di toeristenheffing, por ehempel. Pero nos mester corda cu esey no ta henter historia. Esey ta solamente di esnan cu bo sa ta registra. Dus ora bo ta papia di 90%, esey ta di e companianan cu bo tin registra, bo sa cu 90% a paga. Loke nos ta haña ta haña falta ta cu tin hopi compania di cu ta opera of cas of apartment cu ta opera den e sector di Airbnb cu no ta registra ainda. Anto ey ta unda e problema ta sinta. Dus si bo ke duna mi henter e storia di con nos ta creciendo cumplimento, y ta posibel, no, y nos ta contento ora tin crecemento den cumplimento, pero pa nos por tin un un bista real y pa nos por tin full transparencia, e ora tambe mester duna datos di cuanto ta pagando. Dus cuanto cas, cuanto list, nos ta yama nan listings, cuanto cas y apartamento ta pagando impuesto y con esey a crece. Anto e ora bo por compare cu cuanto nos ta kere ta existi. Anto e ora bo wak e percentahe di cuanto nos ta kere ta existi, cuanto di nan ta registra y ta pagando. Esey lo ta e dato real cu nos por wak pa si cumplimento ta creciendo. E topico en cuestion no ta uno di awo segun CEO di AHATA, Sra. LaSorte ta sigui bisa cu e tin un topico riba mesa pa mas cu dos aña caba. Esaki a wordo papia cu un comision den e gobierno anterior, pero na momento cu a bin cambio di gobierno y esey ta trece cune e stagnacion. I awor tin un gobierno nobo ke men e negativo di esei ta ku bo ta sinti ku bo ta kuminsá di nobo. I ora bo tin un gobierno nobo ku ta bai analisá e situashon tur di nobo atrobe, anto esei e ora ta kere den nos mente nos ta mira esei komo un retraso e ora den yega na solushon. Dus nos ta sperando, nan ta indiká nan nos ku nan ta trahando riba solushon, nos no sa kiko e solushonnan ei ta, dus nos no sa ainda si e solushonnan ku nan ta trahando riba dje ta solushon ku nos ta di akuerdo lo en bèrdat hasi un diferensia pa e sektor. Pasobra kòrda tin gruponan grandi den e sektor di vacation rental ku sí ta paga. Loke nos ta djis buska ta ku pa tur mester paga, e mayoria mester paga. Tambe nos ta buska e loke ta parti mas importante ta registrashon. Kiko loke bo ta bai hasi pa registrá nan? Esei ta e parti nos ta wardando pa wak kiko e gobièrnu nobo lo bai implementá pa por hisa e kantidat di registrashon ku tin den e sektor aki. Pasobra e ta trabou. E ta hopi trabou kisas, pasobra bo ta papia di hopi diferente kas, hopi diferente apartamento, hopi diferente doño, dus e ta trabou, pero e trabou no mester para nos di hasi lo nesesario. I i pero tin hopi software awendia, dus di hopi aña a wordo ofreci, Aruba Tourism Authority tambe ofrece, dus pa ofrece pa duna e software, pa duna yuda ku empleado, dus ku tin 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 hopi manera bo kòrda na na imigrashon tambe tin hopi informashon, pasobra ora hende drenta nan mester skibi unda nan ta keda, dus tin hopi manera ku por Bai tras di e problema aki djis ku e ta trabou. Nos ta kere ku e no ta solamente pa organisá, pero e ta pa priorisá. Dus loke ta pasa ta ku mester mester komprondé ku esaki ta un prioridat pa e yora komo un departamento òf vários departamento bo pone e energia su tras pasobra el a bira un prioridat. Minister encarga cu energia, señor Arthur Dowers hunto cu web Aruba y partnernan tecnico Florida Aquastore a inaugura oficialmente e tanke di awa nobo na Alto Vista djamars ultimo, un instalacion vital pa garantisa un suministro di awa confiabel y di calidad halto p'e area di nort y e sector turistico. Durante binti binticuater e progreso tabata fuerte, Pero ora ku tabata kla pa yena lekasha den e fundeshi di beton a surgi. Despues di investigashon, a tuma un desishon tékniko fundamental, reemplasá kompletamente e fundeshi pa un sistema di stal, un solushon moderno i duradero. Minister Dowers a elogiá e tremendo teamwork ku a permití ku e tanki nobo finalmente ta drenta den e operashon den manera sigur. Nos tin e konfiansa ku nos tin un kompania web Aruba ku pa hopi aña ta garantisá bon kalidat di awa na e pais Aruba, pero ta garantisá tambe ku e awa por yega serka kada un di nos den nos kas. I e importansia di un tanki asina aki klaro ta pa garantisá awa di bon kalidat ta yega na tur kas den pais den área di nòrt. pero tambe den e sector turistico cu manera nos sa a crece grandemente ultimo añanan aki, área di Nort a crece y p'esey tambe mi ta kere ta na su lugar pa nos felicita tambe e comunidad di Nort cu un proyecto asina bunita den área aki. Hopi bia ora bo pasa compara cu loke nos ta mira antes, pasobra hopi bia nos ta bin aki riba bin wak e área ora bo tin bishitantenan di afó bo ta bin aki riba. Pero awor akinan e ta manera un atraccion adicional y mi ta ta puntra awor ei na un di e trahadornan di web si ta tene cuenta cu e moda cu e tanki ki ta mustra por atrae hendenan por ta cu bon y cu menos bon intencion. El a sigura mi cu web a tene cuenta cu esey y cu lo percura tambe pa extra siguridad den area den futuro. Na nomber di Gobierno di Aruba mi ta felicita tur di bosan cu ta parti di e proyecto aki. Tur e bosonan ku ta parti di web i tur e kompanianan ku ta traha huntu ku web pa garantisá ku nos tin awa di bon kalidat pa biba na pais Aruba. I mas ku tur kos, mi kier a felisitá tur esnan envolví den e proyekto aki i Nick, also congratulations and on behalf of the government of Aruba thank you for your good contribution to this project and we are looking forward to continue this cooperation to guarantee also the quality of this this facility. Mi ta mi ta sigur y cada bes cu mi a papia na un speech of duna un speech na un di e facilidadnan cu bosan ta inaugurando, mi ta mira bon expertizo presente, mi ta mira bon forma di traha y esey a duna ami en todo caso e tranquilidad cu nos ta bay bon caminda pa bien un bia mas y sigui cu e bon trabou. Danki. Y durante un rueda di prensa diamars atardi, Minister Gerlin Croes a reconoce e ekiponan di U6 y U8 di Big Boys Tournament na Republica Dominicana. E ekipo di U6 a titula campeon y U8 como subcampeon Little League cu a briya na Big Boys Tournament na Punta Cana. Nos di Telenoticia ta presente na e reconocimento aki y Minister di Deporte Sra. Gerlin Croes a expresa algun palabra pa cu e muchanan. Mi ta hopi contento di wak cu mayornan tambe y tur esnan cu ta acompaña nos muchanan diariamente y semanalmente den nan desaroyo di deporte tambe ta ey cu nos awe. Mi ta mi no ta cansa di ripiti con importante e ta pa nos realisa cu nos muchanan no ta den deporte solamente pa pasa tempo, pero nos muchanan ta siñando algo cu nan ta hiba pa bida. Diariamente, semanalmente cu nan ta na veld, cu nan ta bay hunga den weekend, Muchanan ki ta siñando abilidat di kon pa traha ku otro, kiko ke men tin meta, determinashon, keda lucha, bo ta den un inning, por ta bo ta pèrdí, pero tòg bo ta bin gana wega. Kiko esei ta duna e mucha un indikashon di kon importante e ta pa e nunka stòp di bringa pa lokual ku e kier yega i logra. Pero tur lokual ku nos ta wak den desaroyo di deporte na Aruba no ta sosodé si no tin e steun tampoko di mayornan, di e coachesnan, di esnan ku ta hasi e trabou aki i manera ku nos tur sa, Mayoria trabou voluntario. Anto ora ku nos wak kiko e invershon aki di nos kada un, pasobra gobièrnu por krea struktura, por duna e steun, pero na final di dia ta esnan ku den e vèlt ta karga e desaroyo aki. I ora ku nos wak poko poko kon nos muchanan di edat asina chikitu kaba ta bin ku logronan grandi bèk Aruba, Ta un señal cu no solamente nos ta haciendo algo bon, pero tambe cu nos tin muchanan y ciudadanonan e pais aki cu tin hopi talento. Y ora cu ta asina, e ta importante pa nos duna tambe e steun necesario pa nan por sigui crece. Muchanan, mi ta lag'e na boso tambe pa boso bay conta nos awe tardi con boso a pasa, kico boso a siña, pero mas cu tur cos, Komo esun enkargá wetari komo minister di spòrt mi ke duna boso hopi pabien. Nos ta hopi orguyoso di boso ku boso a train duru, boso a train simana largo prepará, boso a wòrdu bon bistí, nèchi uniformá, boso mami ku papi, coaches, tur hende a duna boso tur lo nesesario, e toolsnan pa boso sa kiko pa hasi, ki hugada boso tin ku hunga, kiko boso tin ku hasi ora sierto konan pasa i boso a logra. Kòrda boso a bai hunga. Boso a bai hunga ayafó kontra timnan ku boso no tabata konosé, kontra hungadónan ku boso no tabata konosé. Pero vap vap, boso a kèch e wega i boso a bin kampion i supkampion bèk Aruba. I nos kier duna boso hopi pabien, mi ta pidi un aplouso pa nan. I ora ku boso bira grandi, pa semper boso ta bai kòrda ku boso tabata kampionnan, supkampionnan ayafó, no na Aruba, na Santo Domingo, i kiko esei ta nifiká despues ora boso ta grandi, otro aña trobe nos kier wak boso bolbe, ohalá boso haya chèns pa bolbe bai biaha, bolbe representá Aruba. Kòrda, gosa hopi ora boso biaha, beisbòl ta dushi, pero tambe boso ta pasa dushi entre boso komo amigo, tòg? Boso ta gosa, tòg? Esei tambe ta hopi importante. Resientemente Departamento di Asunto Economico a organisa conhuntamente cu Consulado General di Colombia e Expro Pro Colombia. Den esaki companianan di Colombia a bin Aruba pa expone nan materialnan di construccion. Minister di Vivienda, Infrastructura y Telecomunicacion señor Rene Herdey a comenta cu nan ta buscando manera con pa reduci costo pa cu construccion y den e expo aki por a mira materialnan duradero y di bon prijs. Mi ta kere ta un pida chikitu di kiko Colombia por ofresé nos. Nos ministerio ta den proseso di konstrukshon di hopi kas. Tin un skarsedat grandi di kas na Aruba i nos ta buskando forma pa redusí kosto di konstrukshon ku ta haltísimo. Akinan nos ta wak hopi material ku ta duradero, ku ta pagabel i e echo ku Colombia ta asina serka, ta hasi ku e kosto di transportashon ta bira mas abou. Ke men ku si nos wak tur e elementonan pa konstrukshon di kas, loke nos ta hasiendo den ministerio, pero tambe buska material, nos ta kere ku nos lo por redusí e kostonan ku ta sigui oumentá tur aña. Ke men e eksposishon aki ta sumamente interesante, mi ta kere tin hopi mas pa wak. Y ora nos bolbe, Fundacion Contra Violencia Relacional a clausura nan 16 dia di activismo Orange is the World. Tambe Vereniging Comision Pro Cunukero Arubano ta trece dilanti puntonan diferente puntonan di preocupacionnan. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Haya mira e luz ey ta bria. Ban conecta. Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta. Rikititi, taka taka. Ban conecta. Sinti energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Oma, oma, asina ki tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina ki nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di FunMas pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. Mas bisa bukal asina fásil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Awe mainta Fundashon Kontra Violensia Relashonal a klausurá nan dieseis dia di aktivismo Orange is the World i nos di Telenoticia a hiba un entrevista ku trahador sosial di e fundashon Rish-Ann Amberland pa asina elaborá riba dieseis dia di aktivismo komo tambe kiko e fundashon a konsientisá e komunidat di Aruba. Korekto. Awe nos ta klausurá dieseis dianan di aktivismo di Orange the World. Awe nos ta klausur'el ku estreno di nos short film ku ta yama Mi a Purba, un film kaminda ku ta por ilustrá e proseso òf e trayektoria di un sobrebibiente di violensia doméstiko, pero relashoná mas aki na Aruba, ki opstákulonan e por enkontrá den su kaminda i kon esaki por terminá na final. Kiko bosonan a enfoká e aña aki riba dje? E aña aki e tema mundial, pasobra Orange the World ta un kampaña mundial, a enfoká riba e digital violence, dus e violensia digital ku ta enserá stalking, ku ta enserá manda potrètnan sin konsentimentu di persona, bullying online, akoso online, etcetera. Kon e reakshon tabata ta i tur e aktividatnan ku boso ta tin, boso haya bon komentario, kon esaki a bai? Sí, wèl mi por bisa mi mes tin kuater aña trahando na fundashon, mirando kon e añanan a kana, mi ta bisa tur aña esaki ta birando un evento hopi mas grandi. Nos ta kontento ku por wak e reakshon den públiko ku ta konosé e kampaña un tiki mas. Nos tabatin hopi akohida, nos a hasi hopi radio tours, nos tabata hopi out there i sigur konhuntamente ku tur e otro instansianan ku tabata forma parti di e komité nos a hasi aktividatnan eksitoso. Pa hende komprendé bon, kiko ta boso meta eksaktamente? Pasobra awor ki den fin di aña skucha di boso, pero kiko ta boso meta henter aña? Wèl, henter e aña awor aki Fundashon ta bayendo dor di hopi kambio. E último aña ku a pasa, profeshonalisering, nos tin SOPsnan nobo in place, nos kier ta mas ouder pa trese konsientisashon, e parti di prevenshon, i tambe ku e kampaña aki huntu ku otro organisashonnan pa krea konsientisashon riba e tema i eradiká e violensia aki na Aruba. Kon bos ta wak e aña aki ta kabando ku e tema di violensia mes riba su mes? Wèl, mi ta kere nos sa ku e no ta un tema ku ta bai kaba zomaar. Nos ta traha hopi duru pa yega einan sí. Mi por bisa ku nos ta kontento kon e aña a bai, den e sentido ku nos ta hopi mas ouder ku e personanan sa ku fundashon ta eksistí, ku e nos ta kambiando pa nos por yega mas serka di komunidat. Nos ta mas den e skolnan, nos ta mas den e kompanianan na trabou, dunando workshopsnan i trainingsnan intensivo na profeshonalnan pa asina nan tambe por rekonosé e problematika i yuda nos, pasobra nos ta dos trahadó soshal pa Aruba kompleto, dus mas hende sa di e tópiko, mas nos por brinda ayudo na otro. Den un entrevista ku direktora di Bureau Sostenemi, señora Magali Maduro, ta laborá riba e sifranan di kasonan di abuso di mucha den aña binti 25. Tambe señora Maduro ta laborá riba e proseso na momento ku nan haña un informashon di un kaso di abuso. Wel, na binti 25 nos no a haña tanto diferencia cu binti 24, nos cifranan ta mas of menos igual, entre 350 y 400 caso y ta envolvi un 550 pa 600 menor di edad. Dus esaki ta e ultimo añanan ta basta stabil, esakinan ta e cifranan cu nos tin. Tin E tipo di maltrato tin un verschuiving, nos a mira ku tin hopi negligensia, mayornan ku tin diferente tipo di trabou, diferente kantidat di trabou ku no por wak pa e muchanan. Nos tin tambe vooral Parti di edukashon ku ya a bira normal ku e muchanan mes por wak pa nan mes, nan por keda nan so i nos sa ku esei den e añanan aki no ta e kaso. Muchanan mester di supervishon i nan no ta haña esaki di kual ta krea e oportunidat pa hopi kos sosodé ku e muchanan, entre otro abuso pafó di kas pero tambe paden di kas. Negligensia ta ora ku komo mayor bo no ta Take care di di bo yu. Esei por ta emoshonalmente ku ta negligensia, bo ta kansá, bo ta ya kansá for di trabou, e di dos trabou ku bo mester draai òf bo tin ku sosegá pa bo bai e di e siguiente trabou, bo no tin tempu pa e mucha, bo ta hinka un telefon den su man òf un tablet, laga e mucha pa su kuenta òf e mucha ta pafó, pero mayoria biaha awor ku nos ta mira ku ta paden e muchanan ta riba un tablet i nan no tin supervishon di un adulto. Momento ku nos haña sa esaki pasobra e negligensia na Por ehèmpel, na skol e hendenan ku ta traha ku e muchanan aki ta mira ku tin negligensia. Por ehèmpel, e muchanan ta bin skol ku kuminda òf e pañanan no ta limpi òf e mucha ta bin no bañá. Nos konosé kasonan ku na skol e mucha ta haña deodorante òf e ta haña e oportunidat pa freshen up su mes promé ku e drenta klas. Anto e ora ei nan ta hasi melding. Nan ta traha, skolnan por ehèmpel ta traha, mester traha ku e meldcode, e kódigo di protekshon, unda ku tin sinku stap ku nan mester tuma promé ku nan tuma hasi un melding. Den e sinku stapnan aki nan por tuma kontakto ku Bureau Sostenemi i nos lo duna nan guia pa wak kiko nan por hasi pa drecha e situashon. Den stap number tres nan mester tuma kontakto ku e mayornan i papia ku nan e esaki ta going on, kon nos por yuda pasobra ku nos ta sali den punto di bista ku no ta ba malo bo ta hasié. I ora ku e melding drenta, nos ta hasi un investigashon chikito, wak si esaki ta ta bèrdat, kiko ta going on. Si e mayornan nan ta wòrdu yamá, si nan disidí ku nan ta bin i nan ta traha huntu ku Bureau Sostenemi i e otro Diferente agenciesnan cu ta traha pa cu e bienestar di mucha manera un tienda di educacion, e ora e ta bay den e loke nos ta yama vrijwillige kader. Si e mayornan ta bisa cu no, nan no ta de acuerdo pa traha cu nos, e ora ey nos ta mand'e den e gedwongen kader cu e ora esey ta pa Directie Voogdijraad. Den un entrevista ku presidente di Vereniging Komishon Pro Konukeronan Arubano Jair Britten ta laborá riba e enkuentro resientemente ku Minister Geoffrey Wever komo tambe Minister Arthur Dowers riba diferente temanan di preokupashon i tambe posibel solushonnan. Nos ta kanando ban bisa e protokòl, e kamindanan di diálogo, nos ta yega na mesa, atrobe hopi hende a subestimá ku nos ta kunukero, nan ta kere ku nos ta hende ku no tin konosementu, al kontrario, unda ku tur porta ku nos a bati nan a bisa, hepa, boso ta e e grupo ku ta karga e konosementu, no solamente loke ta agrikultura i kria, pero nos ta yega tòch na loke ta e òrde Ah, bo ta dirigí un pais, anto bo tin ku kusa buta òrdu. Anto nos a yega kinan, nos a papia tambe ku Minister di Agrikultura, Geoffrey Wever tambe a aseptá nos i nos ta traha un plan van aanpak. Esei tambe ta den proseso woki di hinkando tur e detayesnan i Nos a sigui ora pa Minister Dowers cu tambe a ricibi nos, e ta tin mesora e comprension pa duna e atencion na e problematica vooral di cacho y eynan nos a bay mesora cu un plan van aanpak. Dus awoki da un cota conta pa tur dirigente, tur caminda actions speak louder than words. Eynan accion, si nos por pone mil plan, Nos por bisa, nos a señalá e problema, pero awor ta tempu di akshon, paso awe nochi, ayera nochi, mañan kachónan ta sigui mata nos bestianan. I mi ke men, agrikultura, sektor primario, si e sigui asina, e lèterlik e ta bai kaba na nada. No ta solamente polis, e ta yega na òrde di un pais, dus e ta bai tòch por ta veterinaire dienst, e ta bai tòch mi ke sa nan a Bin ku un sentro di kontrol di kachó, paso mester eduká hende. Kiko ta pasa? Hopi hende bisa, ai kachó, nan ta tin tin hende ta kere ku kachó ta meskó hende. No, e ta un bestia i bo mester komprondé, e tin su instinto i si bo no tin kòntròl, abo ta esun, abo ta hende, abo tin konosementu, abo tin brain pa beheer. Si bo no beheer e korektamente e ta bai firmá, e ta bira un pest. Anto ki ta pasa e ora ei komo anos ta presenta e solushon na manera tur pais eduká, bo a mira ye fundashon. Ke men si bo ta stima kachó dikon bo no a bin ku e solushonnan? Bo ta bon pidi plaka, bon pidi plaka. Bo no mester pidi plaka. Bo tin ku bisa ban sinta na mesa yen leinan ku ta eksistí otro paisnan ku ta bisa nan bo tin hondenbelasting, obligatoriamente microchip bo kachónan Y tin tin hopi mas y souiso es e regla y cu ta menos popular pero atrobe e tin cu bin ta e e afmaakhok pasobra no hay cama pa tanta hende. Cambiando di topico, recientemente den conferencia di prensa di fraccion di mep, Parlamentario señor Dangui Oduber ta elabora riba e situacion di e biahe recien di Minister Gerlin Croes, cu segun e parlamentario, Minister Gerlin Croes no ta mustra transparencia y tampoco ta integro y cu esaki ta bay contra e programa di gobernacion 2025, 2028 di e gabinete avp Futuro. Parlamentario Dangui Oduber ta elabora mas. Tin falta di transparencia y sigur un kiebro di integridad. Programa di gobernacion riba pagina 18 nan ta menciona riba punto 6 cu cada peticion pa biahe di trabou mester tin tres oferta pa un kamber di hotel y scoge esun mas economico. Esaki ta loke nan a pone. E realidad ta otro. Lamentablemente e gobierno aki y sigur Minister Gerlin Croes no ta practice loke e ta preach. Awor naturalmente ta su prerogativo como minister y su escogencia ki tipo di avion e ta haci us di dje ora e ta haci su biahenan di trabou. Pero naturalmente e mester ta un manera habri, transparente, cumpliendo tambe cu e reglanan di bon gobernacion y no gaña Parlamento y no gaña pueblo di Aruba. Si ta un hende sincero y honesto, naturalmente e por contesta tur e preguntanan aki hopi facil. El a bolbe gaña pueblo di Aruba kende a a paga pa e biahe di trabou aki haciendo uzo di un jet priva. Su contesta tabata ta cu e la paga for di su propio saco e biahe aki. Mas aleu nos a compronde cu e avion cu a ser uza Ta un avion ku no por wòrdu usá komersialmente. Ke men atrobe, segun nos, Minister Gerlin Croes a bolbe gaña nos. Ta di tres gañamentu kaba ke ta wòrdu gará. El a gaña nos ki dia el a biaha, el a gaña nos ku e mes a pag'é i el a gaña nos ku el a paga pasobra un avion ku no por kobra pasahero, kon un pasahero ta paga pa un biahe ku e avion no ta outorisá pa kobra un pasahero? Ademas di e konferensia di prensa semanal, parlamentario Endy Croes ta elaborá riba RDA komo tambe kontraktonan entre RDA i FMSA. Segun e parlamentario tin un posibel eskandalo den kompra di jet fuel, diesel i gasolin. A dirigí pregunta na minister Dowers pero no a risibí ningun kontesta. Parlamentario Endy Croes ta elaborá mas. Ariba un echo di un posibel eskandalo den kompra di gasolin, jet fuel i diesel, ku lo por kosta e pais aki tambe hopi miyones di florin. Den e kontrakto ta bisa tambe, si Aruba of FMSA den e kaso aki haya un mihor oferta ku nan no por match, nan por nenga Citgo e derecho ei. Kiko a pasa den e luna ultimo lunanan? Na yüli e komishon di eksperto di FMSA. a publiká ku nan ta kumsa buska ofertanan nobo riba merkado. Nan ta yama e RFP Bidding Timeline ku a inisiá dia 25 di yüli ku nan a anunsiá ku e paketenan ta kla, kompanianan invitá por manda buska esaki. Un kompania, pa ki mi ta menshoná su nòmber awe, Novum, ku tambe wòrdu invitá, no a buska pakete i no a partisipá den e proseso regular. 18 di ougùstùs ta tin opening of sealed bids, para aki riba. 19 di ougùstùs a manda notifiká e biddersnan ku no a kumpli ku tur rekisito ku nan lo no sigui den e trayekto final. 22 di ougùstùs aki den den nan skema tabata e último dia pa manda e best offer i ocho di sèptèmber, di akuerdo ku nan propio agenda, ta duna e ganador konosimiento, nan ta yama e award of supply agreement to the successful bidder, ku den e kaso ke a resultá di ta un kompania Trafigura ku a gana, etc. E konseho di e komishon ku a organisá ful e trayekto aki a manda e advis final, e ta bisa tende, Nos ta bai nenga Citgo. E right of first refusal ta nenga Citgo e contract, bo ta anuncia esey. Y e di dos ta, nan a pone den e documentonan, cu esaki t'e ganador, den e caso aki, Trafigura. Den e proyecto cu e directeur cu a manda e carta di termina e contracto, di acuerdo cu e conseho di comision tres di october, el a manda invita e ganador pa bin Aruba 13 di october, e directeur ey a wordo manda cas. E momento ei e grupo di Dowers su hendenan ku el a nombra a take over kompletamente. Figurá bo, 17 di òktober, des despues ku a avisá i a kaba e ganador, despues ku a invit'é bin Aruba, despues ku a kibra e kontrakto ku Citgo, a ta un email di e amigonan di Dowers nombrá aiden ta risibí di Novum Esta 17 di òktober un oferta pa entrega fuel. Pafó di e proseso nan no a partisipá, nan a nenga di partisipá, tin un ganador, awor aki amigonan di Dowers ta manda pidi un oferta paralelo banda di e proseso legal. Y mas aki un rato preparacion ta andando pa Aruba Fashion Week. Haya sa di e inspiracion di Ronchi de Cuba pa su coleccion cu lo ser presenta. Tambe Horacio Oduber Hospital a presenta awe nan jingle di fin di aña. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Busca bo Banco di Caribe Tina Account. Pone bo placa move cu bo Tina Account. Cu mi Banco di Caribe Tina Account ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tina Account. Bo placa, bo libertad. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Tin kos ku nunka ta kambia, e soñonan pa bai eksplorá i e historianan ku ta keda atras. Kuminsá plania pa kada aventura, esunnan di awe i mañan. Ku Guardian Group su seguro di biahe, kada aventura ta sinti sigur i semper ku pashon. Kuminsando ku un plan di penshun di Guardian Group awe, bo ta krea e libertat pa mañan bo sigui eksplorá mundu. Bo aventura ta kuminsá aki, pa bo biahenan di awe i bo soñonan di mañan. Bishita myguardiangroup.com i deskubrí e plan ku ta e mihó pa bo. E fin di siman aki Aruba ta bira e sentro internashonal di moda ku Aruba Fashion Week, un evento ku ta atraé bishitantenan for di tur parti di mundu i asina eksperensiá un fin di siman yená ku moda i kreatividat. Ariba pasarela lo tin diferente meskla di diferente diseñador i modelonan lokal i internashonal, kada unu ku su propio estilo. Nos di Telenoticia a haya oportunidad di entrevista un di nos diseñador iconico di moda, Ronchi de Cuba y asina haya sa e inspiracion tras di su coleccion nobo cu lo laga un impresion inolvidable riba pasarela djasaber diestres di december. Ta kla pa Aruba Fashion Week ku ta e weekend aki presentando diferente diseñadornan di Aruba pero tambe internashonal. E Ronchi de Cuba label ta presentando lus na Aruba. Dus kon nos ku ta biba aki ta eksperensia lus di mainta trempan te atardi lat. Ku imagennan di Damelis Mansur m'a krea diferente estampadonan, diferente piesanan i asina hinka un kolekshon di mas di 30 looks den otro pa Aruba Fashion Week. Nos a dura mas o menos cuatro luna di ora m'a cuminsa cu e concepto di e coleccion te ora nos a manda e telanan print afo te ora nan a bin bek. Mas o menos cuatro luna a dura. Nos tin modelonan di Aruba y di Colombia, di diferente otro lugarnan. Mi coleccion, si bo por wak e modelonan patras, ta conta cu mayoria di Aruba. Nos tin cuatro of cinco internacional den mi coleccion, mustrando asina tambe kico tur Aruba tin pa ofrece. Nos ta backstage aki na Aruba Fashion Week cu Informa Models. Informa Models di Colombia ta haci e production, mi a traha cu nan aña pasa y nan ta gewoon amazing. Dus mi ta super excited di bolbe traha cu nan e aña aki. Esaki ta mi di dos aña participando den Aruba Fashion Week. E ta un bon plataforma pa mustra locual Aruba tin pa ofrece den e arena di moda na nivel internacional. Ta invita Aruba henter pa bin djestres di december na Joya pa mira mi collection di Aruba Fashion Week cu nos ta presentando. Boso tur ta welcome. Tin tickets available na Trash by Ronchi. Horacio Oduber Hospital tambe ta encanta e sentimento y emocion cu fin di aña ta trece cune y pues pa di cinco aña consecutivo ta lansa su jingle compaña pa un videoclip. Ya ta conoci cu banda di ta profesional den brinda cuido di calidad na comunidad di Aruba y tambe nos bishitantenan den e 1300 coleganan tin hopi otro talento. Riba dies di december pa exactamente 12 or di merdia a lansa e jingle compaña pa su videoclip. I e biaha aki e artista ku a karga e kantika ta nos artista lokal Jeon ku a wòrdu kompañá pa nos muchanan di koro Tutti Frutti dirigí pa e maestra Maybelline Arends Cruz. E jingle ta hiba e título Salud na bo salud ku ta un título perfekto pa nos hospital i loke HOH ta desea henter komunidat di Aruba. Si un dia bo ta bo so, nos ta cuida bo. Y si bo logra, nos a logra, nos ta stima bo. No semper t'ey. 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 Lata nochi, sali fo'i cas, laga famia, otra nochi, Di leu aya e luz di Pasco nan ta bria. No semper t'ey, no semper t'ey, Cu esposo den aña nobo, nos ta canta, Pa tur hende wak e luz, nos ta baila, Salud na bo salud, hunto nos ta canta, Pa tur hende wak e luz y nos ta baila, Salud na bo salud. Wete dia, nos ta. No semper Resientemente Fundashon Casa Cuna Progreso a risibí un donashon di produktonan pa kuido di muchanan komo tambe produktonan pa kas. Esaki ta fasilitá e trabou i yuda famianan i sinti manera un hogar. German Bell ta laborá mas. Nos ta sumamente agradecido pa nos por a ricibi awe donacion. Cu hopi gratitud na SQ Aruba cu a partner hunto cu Matias Foundation cu a pone nos tambe den contacto cu Philips anto tambe Essex Total Services na Aruba tambe cu nos por a ricibi productonan no solamente pa baby cu ta hopi bon pa e cuido di e muchanan pero tambe pa cu e cas. Nos a ricibi vacuum, air fryers, Tambe electrical toothbrushes cu e muchanan por haci uso di dje tambe. Nos ta sumamente agradecido pasobra cu e ta por ta mustra simpel cu nos ta ricibi algun producto pero e ta facilita kico ta e rutina di e muchanan y tambe e mama hobennan cu nos ta cu nos ta sirbi pasobra cu e ta yuda cu e dignidad no solamente mi sa cu nan ta bin for di un situacion unda cu por ta nan tin hopi reto den nan famia pero nos kier pa nan biba aki nan ta sintiendo feliz sintiendo e cariño amor y e sentido di hogar. ku nos pobrinan. Den un entrevista ku presidente di Aruba One Happy Island Lions Club señor Junior Arends ta laborá riba diferente proyektonan pa fin di binti 25. Junior Arends ta amplia riba e proyekto Tayo Riba Mesa edishon di Pasku komo tambe nan Healthy Walk ku lo tuma lugar otro siman 17 di desèmber. Fin di aña aki nos tin varios proyecto, un di nan sigur ta un nos proyectonan popular cual ta Tayo Riba Mesa, edicion special di Pascu. Kico ta Tayo Riba Mesa? Tayo Riba Mesa ta un proyecto di Hunger Relief, un di nos causanan global di Lions Club International. Nos ta yuda famianan na necesidad pa locual ta trata famianan cu ta pasa di dificil pa tin cuminda riba mesa. Pa e motibo aki tambe e proyecto yama Tayo Riba Mesa. Anto e edicion special aki nos ta colecta comestibles, cuminda seco, regalo, produktonan higiéniko, produktonan personal pa famia den sidat. Anto djasabra awo di dies or pa un or nos lo ta na Sentro Kibrahacha na Piedra Plat unda ku komunidat por yega i hasi bo donashon. Hasi bo donashon manera mi a indiká kaba produktonan seko, manera por ehèmpel bo tin papa, sereal, aros, bo tin bleki sòpi, bo tin pasta, Bo tin buskuchi, juice, lechi, ke men tur produkto higiéniko, kolgate, habon, shampoo, disinfektante, pa laba paña, ke men tur esakinan bo por hasi bo donashon. Pa tambe nos ta bisa pa un regalo pa nos muchanan. Bo ta hasi un regalo tambe pa muchanan, men tur lokual bo ta pensa lo ta ideal pa e muchanan. Pa e muchanan e famia den menos rekurso Tambe bo pasa dianan di fiesta na un forma na un forma bunita, un forma di bista. Nos ta bai tin un Healthy Walk otro siman dia 17 di december. Esaki ta inicia na Plaza Turismo na Linear Park unda cu nos ta invita come. E ta un caminata unda pa bien salud y bienestar. Unda nos ke motiva famianan, mama, tata, yiu, coleganan, amigonan pa pa cana hunto. E no ta un competencia, e mas bien ta e ta un concientisacion. Anto nos ke concientisa riba entre otro e Nuebe kousanan global ku nos ta para p'e komo Lions, entre otro, pa lokual ta trata diabetis, pa lokual ta trata salud mental, medio ambiente, kanser, desaster natural, ayudo humanitario, vision, bista, i asina mi por keda menshoná. Sinti abo pa un kousa global. Bin ku bo t-shirt ku bo ta haya to ku lokual bo ke pone riba dje i asina partisipá den e kaminata. E ta solamente dies florin. Tin algun kupo ainda. Bo por kontak nos via nos Facebook di Aruba One Happy Island Lions Club òf via WhatsApp sinku seis ocho sero ocho binti nuebe i bo ta inskribí, bo ta hasi bo pago, ta solamente dies florin. Kanser di pecho ta un kanser ku bo por trat'é hopi bon si bo detekt'é na tempu. I p'esei programa di screening Bob ta ofresé un programa preventivo di chekeo di pecho i ta invitá personanan saludabel pa partisipá den un screening. Dòkter Vanessa Williams ta splika mas tokante e proseso riba e dia di di bai hasi screening, komo tambe e proseso ora ku bo tin un protesis i pechonan di diferente size. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Fundashon Abo huntu ku Telearuba ta presentá. Fundashon Bob ta ofresé un programa preventivo di chikeo di pecho kaminda ta invitá personanan saludabel i ku no tin niun keho di pecho pa partisipá di un manera preventivo. Kanser di pecho ta un kanser ku bo por trata hopi bon si bo detekt'é trempan. Esei kier men mas chikito posibel. Anto tur kos ku nos ta hasiendo awor aki na Bob ta pa detekt'é mas trempan posibel. Ora ku eigenlik bo no por fula nada ainda. Ta hopi importante pa hasi screening kada dos aña. Pa e manera aki radioloog por wak e kambionan den e pecho i sa si tin algo anormal. Pa por partisipá den un screening mester sigui e siguiente rekisitonan. Mester tin edat entre 45 te ku 75 aña di edat. Mester tin un AZV-kaart bálido. E último screening na Bob mester ta dos aña pasá i pashènt no mester ta bou tratamentu di spesialista di kanser di pecho. E dia di e sita, e damanan ta yega Bob registrá den e bali, ora ta nan turno e laborant ta yama nan i nan ta pasa den e paskamer kita nan blusa i behá i nan ta drenta den e kamber pa tèst. Dòkter Vanessa ta elaborá mas tokante e proseso di screening. Ora ku nan yega aki den, nan ta enkontrá e laborant i esaki ta e mamograaf, e aparato ku ta bai saka e potrèt di e pecho. E haltura ta wòrdu ahustá na e dama, sea ku e ta pará òf sintá. E promé potrètnan ku ta wòrdu saká ta e potrètnan ku ta wòrdu saká schuin di e pecho, dus asina òf asina. Di kada banda, e banda drechi i despues di e banda robes. Despues di esei ta bolbe pone re sentral, ta hasi e otro banda. Ora ku kaba di hasi e dos bandanan schuin, ta bai hasi e banda di ariba pa abou, dus stret riba e plaatje, ta saka atrobe banda links i banda robes i banda drechi. Anto e ora en principe e trabou ta kla. E laborant ta bai aki trasnan, einan e ta bai wak e potret. Si e potret a sali korekto, nan ta wak si tur kos ta riba dje, si e ta voldu na e kriterianan ku nan sa ku potretnan mester tin. Anto si tur kos ta oké, nan ta bisa e señora ku e ta kla. ku e por bai. Si tur kos no ta full ok, falta algun potret, pasobra un a sali bewogen of e tin e no tin tur kos ariba i si e tin potretnan bieu nan wak ku mas a sali riba e potret bieu, nan ta yam'é bek pa hasi e un of dos potretnan ei di nobo. Ora di hasi screening ta hasi diferente dependiendo di size di bo pechonan. Dòkter Vanessa ta splika mas. Tin un liña blanco, e ta gara tur kos ku tin den e liña aki. Ora e pecho ta mucho chikito, bo no por halele hopi bon over di e liña. Paso si nos hisa esaki un tiki mas halto ku e ora ei bo ta ponele, anto e pecho mas chikito e ta yud'é pa primi e kompreshon riba e parti mas chikito. Tambe bo tin pechonan ku ta muchu grandi. Anto e ora esei bo no por hasié den un shòt, pero bo tin ku hasié den un par di pida. Dus e pida aki promé, despues e otro pida, despues e otro pida. Tin ora bo tin ku saka kuater potrèt di un pecho pa por haña tur kos riba dje. Dus, inderdaad e pecho chikito ta un challenge hopi grandi. E pecho grandi ta un challenge, pero menos grandi pasobra e ora e ta gewoon partié den kuater pida. I pa hende muhé ku tin prótesis, e proseso di screening ta diferente. E prótesisnan ku hendenan ta pone den nan pecho pa diferente motibonan. Ku tempo e prótesisnan por, ya, nan por kambia, nan por haña lèkashe, nan por haña un forma, ya, duru rònt di dje, un kaska di kalki. Tin diferente kos ku por pasa ku e prótesisnan. Ta keda algu ku no ta natural di e kurpa. Un potret ku hendenan ku prótesis i tin hopi hende ku prótesis aki na Aruba, masha hopi mes, no ta impedí bo pa saka un potret di un mamogram. I ku e ta kibra ku tur e kon ei, eseinan ta un fábula. Dus nos téknikonan. ta bon getraind pa deal ku prótesisnan tambe i e potrèt di e prótesisnan ta pasa kasi meskos ku esunnan normal, numa ku nan ta haña un èkstra potrèt tambe den kual nos ta pusha e prótesis atras pa saka lo mas hopi posibel di e tehido di pecho mes sin e prótesis aden. E prótesis ta duna un beeld kompletamente blanku, bo no ta wak ningun informashon dor di esei. Dus e ta hasi e evaluacion un poco mas dificil y tambe incompleto, pero no imposibel. Ta importante pa controla bo pechonan y haci un screening. Mamografia na na tempo ta salba bo bida. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundacion Abo hunto cu Tele Aruba a presenta. E aki un rato Taekwondo Team Aruba a yega despues di participa na nan ultimo competencia pa 2025 y den internacional 17 club di futbol y asociacion di futbol argentino ta bou investigacion pa labamento di placa. Tur esakinan y mas na caminda. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Un momento pa gradisí. I un aña nobo di speransa di nos pa boso. Ku salud, ku union. Nos ta deseá bo pas i armonia den bo kas. Aha, ho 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 ho, bon Pasco di parti di e famia di Telearuba! Prepará pa e dianan di fiesta ku e Alegria Express di CNB. Si bo ke drecha bo kas, kumpra muebles nobo, dekorá pa dianan di fiesta òf reuní ku bo ser kerí, nos ta yuda bo transformá e dianan di fiesta den un selebrashon inolvidabel. CNB Alegria Express, fásil, rápido i atraktivo. Kalkulá bo pago mensual riba iamigo dòt com. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djamars ultimo na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz nos di Telenoticia ta ta presente p'e yegada di ekipo di Taekwondo Team Aruba Director tecnico di e team Melvin Rasmijn hunto cu coach Josmar Wever ta elabora riba con e ultimo evento internacional pa aña 2025 a bay. E biaha aki a bai pa un training y e scrimmage na final. Tur cos a bai bon. E dos prome dianan di training a bai bon. Dos bes pa dia nan ta train bou di instructor profesional nivel olimpico. Y e djasabra ta ta e scrimmage, toy drive. Nan ta trece nan regalo, despues nan ta drenta paden. Nan por bringa ku tur hende, tur hende di nan kategoria, di nan grupo, di nan haltura, kon ke sea, pero tur hende ta bringa ku otro sin e aspekto di kompetitivo pa gana medaya. So djes bo tin ku try out ku tur hende i esei a bai super bon. Atletanan a destaká, bon motivá i nan a hasi nan best hasta nos a yega ku un tiki injuries, pero esei ta parti di taekwondo pasobra si no tin injuries esei no ta taekwondo. Esaki ta nos ultimo biahe di aña binti binti sinku aki ku Taekwondo Team Aruba. Nos a biaha full e aña di binti binti sinku aki. Esaki ta nos ultimo. E biaha aki a bai hopi bon mes. E tabata un scrimmage. Nos a train saka e skol di Master di Master Antoine na Miami y nos a e diferente otro skolnan tambe ku a bin partisipa tambe e dia ei. Muchanan a bringa nan a bringa hopi pelea, nan a trek hopi, nan a bringa ku diferente otro muchanan tambe, diferente kategoria tambe ku diferente skol a bin partisipa. Muchanan a haya por lo menos por bisa ocho pelea stret pa bringa kunele. Ku algen ku diferente kategoria, kadet, senior, largura mas haltu ku nan, mas kortiku, peso mas hopi, pero ku nan tur nan a enjoy e, nan a pasa hopi bon i nan a duna un bon progreso e bon na Miami. E nivel aki tabata tabata un challenge pa nan, pasobra nan a haya nan mes ku otro muchanan ku a biaha hopi rònt di mundu ku tin e nivel, tin e eksperensia kaba kon pa bringa. ku atletanan ku ta chikitu òf grandi ku ta òf ku tin mas forsa ku nan, nan sa kaba kon e ta kaba. Dus e ta un nivel basta duro pa nan, pero ku e eksperensia ku nan a haya, ku e progreso ku tur e aña ku mi a mira den nan, e scrimmage aki ta un progreso hopi grandi mes, ku mi a mira hopi kambio fe nan tambe den e aña binti 25 aki. TTA kier gradisí e pueblo di Aruba ku ora ta pasa riba bug djabièrnè, djasabra ku djadumingu anto ta kontribuí ku un florin òf ku mas ku un florin den e botin di e primo Alberto Klaber òf Joshmar Wever ke men ami semper ta pensa pa gradisí e pueblo inmensamente pa nan kontribushon pasobra sin nan atrobe no tin muchu fondo pa yega afó i ku esaki ta pone nos ta bai logra ku e muchanan. Y den nos segmento internacional Asociacion di Futbol Argentino esta AFA y djeshete clubnan di futbol argentino ta bao investigacion pa motibo di labamento di placa. E yu di Maria Corina Machado esta Ana Corina Sosa a ricibi e Premio Nobel di Paz den nomber di su famia na Oslo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En la ciudad de Buenos Aires, la justicia federal allana la sede de la Asociación del Fútbol Argentino y también 17 clubes de la Liga Profesional. Se trata de una investigación sobre lavado de activos donde podría estar involucrada la máxima sede del poder del fútbol nacional. De esta manera, desde las 5 de la mañana se allana la sede de la calle Viamonte y también otros clubes de la Liga Profesional. Hasta el momento continúa el procedimiento. Sí, compañeros, ceremonia muy especial de los Premios Nobel de la Paz con la incertidumbre de la presencia de la galardonada María Corina Machado, que finalmente no ha llegado a tiempo, pero que sí lo hará en las próximas horas para unirse a los innumerables compatriotas venezolanos que se encuentran aquí. Las últimas horas en la capital noruega han sido muy emocionantes. Se ha pasado de la decepción por la ausencia de Machado a la incertidumbre y posteriormente a la sorpresa por su presencia a lo largo de esta misma tarde. El ambiente en Oslo es de celebración contenida y de expectación por los ciudadanos noruegos que han mirado con interés la llegada de las personalidades internacionales y esta tarde, después de la ceremonia, turno para la celebración de la delegación venezolana, la oposición a Nicolás Maduro. Contentos de estar acompañando al pueblo venezolano, a una gran heroína de la libertad y la democracia como María Corina Machado, y también celebrando este reconocimiento a una causa que no claudica, que está fuerte y que sigue perseverando por la derrota de la narcodictadura de Nicolás Maduro. Representa el orgullo de esta gesta heroica que hemos dado todos los venezolanos. Aquí nos sentimos orgullosos de recibirlos. Si no viene María Corina, lo vamos a recibir en nombre de ella, su familia y todos quienes estamos acá, porque bueno, simplemente es esa guinda, ese pastel de, de esta gesta que hemos dado, de esta lucha que tenemos muchísimos años dando por salir de este régimen opresor. Hoy siento que estoy acá en representación de tantos venezolanos que por muchas razones no van a poder estar, pero principalmente por todos y cada uno de mis amigos y mis compañeros que hoy son presos políticos de, la dictadura venezolana. Esto representa un, hito histórico, eh, un reconocimiento a una lucha que lleva más de 20 años gestándose en el país. No hay distinción entre venezolanos afuera, venezolanos adentro. Esto es un premio que nos arropa a partir de una venezolana que es María Corina, pero que bien ha dicho desde el primer momento en que recibió la llamada, esto es una, un reconocimiento a la lucha democrática venezolana. E televidente sa ku tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra magia di Pasco ta sigui mesora for di Something Different. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.